bana bake kisegi chegenka obwiti nabo igokorongeya embwa yabana ege kiombe kyamanga hat rero batwarege karoga tia baralia amona bagererwa mwanya bantu ime yagusi eri basemania bagukwana rero ime yo mugonchiro nigaba bwatani abubate birenga okubwaterana gati yebitabo ao bikonye gokianania ebikoro ebyo ime yorogongo rwagusi buno museketo Steven Nyarike Mbonde agotumanya sobwagare nasege karo ekyo kyabaretire amo habaralia bebitaseni ao byagusi nabo igo abaigeri bobwene bw'amanyabantu abanyare ko bagotwara osemaniga nero biya ensemo yagusi gotwara okubwatira no kuya kwene kinga ebikore bigotakiransa abana nabaige bikore bikisegi kyegenga ngonyara ko bakire kigo kyananiwa nende mono asorongorwa gusi nego nkoro kwa Brian Nyachae ngokore mere mase getaseni kyobarali kemenyekene una radio vuna tekore ngambi ya mono manga hata asengencho yokorwa libageli asabali kikorwa asorongorwa gusi konyora megerio igoro yenjira to kunyara ko batuko mulikera na gukwanira amangana yaringite chisegi chegenga no kuonererigwa kwa kijinsia somo no bege Swahili ndebe bunabali kintu bwateli bagali nene dio kwaene kinga amabaya kunyara ko bakagokorekana nene ali asebinyoro ngo mulikerwale na kunyara ko bagakumenyekana elinde chinsemo chinde che serikali na chinsemo chiri cyokorobutu kibobosalia banyara ko bako nyamulikera na kwende kinge bikore binkabine bigango nyara bireko babikoera enkuru kwa Ronald Mayaka ngokora ne radio ku Kisi FM yeri binte binge nga intubu nabaliki bamangana ma of course ibintu babikokorekana se ebinyoro mayiga ntubata machiko ayiya gutora ntubu nabaliki bamangana mayenjera to kunyara ku report nabo igo kubeka mangana yabo chiesa abantu kubwaterana nabayigeri bamwe banyabantu kulibuko kuligeri bwo neri chiko ngankiri gukwana elinda sobo amekero twabekira mariogia yamo tonyare gukoro bobobo okonyora bokoretu gochiesa abantu basiria magima abande gifamily chia saleka wasekerengo asoko ndiki ngabali bakuniririwa konyora baro bwene bwabo na matuka bagochibosyo tali konyara ko bagako ba affected yasengenjera emegano yawe konyara ko bageko mulekerwa neshinyumba chiborali untu bwate responsibility not only ngabarali boka nabayigereria abo mwene banyabantu bagosoke kerento kiabere noni intu abategereri nabaligereria ekero ujumbe yego ikira abantu bonse enjirenga buneye gano kuna gosemani nabantu ko bawea ngantu bwende totenene tunyare koigerera obwene bwa manyabantu sensemo yabayigereri bobwene bwa manyabantu nigekere kyo batebirenga nere biya okubwaterana hase bitabo byonsi bibere eriyo kwene kingango ngusera baramo nabo igo baria bakubekwa hose baria bagotumekwa asenjere ya mase yende kubeke bikore biga banyare ko babakonariwa kerato kumuleka mangana aya abayariki bamangana bakonyabeka asembeo amanyekananga obubwa kuri wasegete na bire bitaseni bito bya buralia obo uneri borasiko bonge sana kusebora abasiko bo asengenjo ko bokoreka insije yebirama by'abantu na byesaranse ruora mangana yera kere binte byase kenyero bitike igo okonyora nto bwa society okonyora society yasalikire kero umuntu akora kere gento muna kero umuntu akora ibintu byaye muna roche igori chiko ekarira asense tichi kongo cheriri akonya twatwara law and order. Grace Murungi no moteneri wikiombe kya manga art azanyare ko bagakweranga akere orogongo rwagusi rwamente kanire hanene mono ase bikore byo gotokera abananse nabo igo kisegi kyegenga nere biyahe semeka muneyega nyare ko bagiye kubwatu kwa asichinse mo chionsi hanene mono asabarali nabo igabo igereri bo mwene bwa manyabantu abako babanta batangani kuomerana nebikore kamunebiga gose bayikerwange unabonekera tokora Nyamira gaiga amangana ayo gotachirwanse kwa abana na ari igoro mona you defilement na ari igoro mono amangana yechinda chiabana teenage pregnancy na ari igoro mono na anda nene sub county yeto ya Manga gose kitutwe ya gaiga nerere igoro ase sub county chios cia Nyamira asa mangana yo gotachirunse kwa abana na mangana yechinda chia abana nere ire igoro mono. Steven Nyarike Mbonde, Ensoko TV, county ya Nyamira.